Moni tuti moni kwa ino nonse wakikanso sapota mkulu ndi program imeneyi ya sapota kani aikulu kodi achicho ali kuti ena kumanena kuti achicho ali ku Nchisi. Yes, tili kuno ku Nchisi nditu kutsatira na matetule pa nkhani za mpira, kutsatira iyayitu munthu wosaopa, munthu wachikondi ameneyitu ndi Rashid Chikumbutso Banda amene iyayi nkhani zake zinali zazikulu nditu. Pang'ono pokha mwina ena mukhoza kudabwa kuti kodi Rashid ndiuti. Abale anzanga, pa program imene ya sapota iyayi tifuna timve ntchito za kamuna ameneyu ndi Rashid Chikumbutso. Kunena kwake nkumati dawu za Wanderers kutoka alipeze mwapambali kuti waja zatenge ligi oba kupanda utere ineyo zapezeka kuti nena talika kuti waja zatenge ligi muzapezeka kuti numatani atalika kuti waja zatenge ligi zatenge ligi panja mapulesi zatalika. Yes, abale anzanga, iyayitu kucha kwa mande ndimene tinamva kuti mkulu ameneyu watisiya, ameneyu Rashid ndiye iyayi mkulu ameneyu watisiya, ndipo watisira nkhani yambiri. Ena nkumanena kuti iyeyo ananena kuti iyayi adzatalika pa nthawi imene Wanderers itazatenge ligi, ati Wanderers akatenga ligi iyeyo azatalika. Koma kunena kwake kuti iyayi simunamvese, ndinanena kuti ine Wanderers zakatenga ligi ine ndizasowa, ndizatani ndizatalikira. Wanderers zakatenga ligi ine chifukwa iyayi nkhani yodabwisa ine ndizatalikira. Ndiyo mkulu ameneyu watalikira. Abale anzanga, Rashid watisiya iyayi ali ndi zaka 44 ndithu. Ndiye iyayi lero ndabwera kuno ku Nchisi kuti tizaone kodi ameneyu iyayitu ayikidwa bwanji. Ndithokoze kwa anthu onse Malawi okonda mpira komanso anthu ongosangalatsidwa ndi zinthu amenetu iyayi anaponya limodzi kunthandiza Rashid. Ndinayimbira anthu osiyanasiyana kupereka mauthenga osiyanasiyana, koma anthu limodzi kupereka ndrama za almost 800,000 yoti iyayi ameneyu athandizire. Ndrama zimene zitathandizira kunyamula coffin ya ameneyu, kugulira coffin, kugulira chakudya pamaliro, komanso tu iyayitu china chilichonse, even transport kuchoka kumochale kukafika tu iyayi kusiwa. Abale anzanga, chikondi chimene chonde musazachisiye, zapangireniso ni anthu ena nditu. Mwandilemekeza ine sapota amene ndinatsogolera kuchita appeal imene ndikuti zikomo kwambiri. Kodi tiyambe bwanji? Ndeti mujatanenera tili kuno iyayitu tili kuno ku Zabwino mubaka banji mamini kumene mbonga ba aba 50 ezira 200 aba 100 awo kodi izi 100 ntochi zimene si pachizungu ticha bananas. Kodi awawo ndi spaso kapena ma fruits siba fruits tiambe kaima yake izi ndi chani zipaso sima fruits eti ndi chani zipaso koma si chani sima fruits eti ndi chani zimenezi zipaso koma sima chani sima fruits. Iyayi akuti akugulisa mabanana pachizungu pachichewa akuti ndi nthochi. Ndiye kufunsa kodi zimenezi ndi mafruits kapena mafruits kapena zipaso mwati ndi chani zipaso sima chani sima fruits eti koma ndi chani zipaso eti sima chani sima fruits. Iyayi akuti amene zimenezi ndi zipaso koma si chani sima fruits nditu. Iyayi kunenapo tu kwa amayi tu amene kunenapo kuti zimenezi ndi zipaso nditu. Iyayi ndathokoza. Mupaka banji kodi zimenezi banana mafruits kapena zipaso koma sima chani sima fruits tu amenewa. Iyayi zimenezi ndi zipaso koma tu iyayi kuchezapo tu ndi anthu osiyanasiyana, kuchezapo kufuna kumva zosiyana. Zabwino matala zabwino ino zina ndani ine ndine flywheel kapimbikira ndani flywheel kapimbira kumene kwakulake ine ndi Maulana ndani Chiwaula iyayi Maulana Chiwaula kumene kwakulanga Gilbert Kazanja ino kumeneko masapota masapota ndani file ndani
Mkulanga tiri limodzi. Funso ndafuza ti mama iya ine ndafuza ndizadzina ine. Ndafuza musadzina. Ndafuza ti cha? Ndakuti dzina ndani? Failo. Chakuti nalabutsa. Program yake tu ndimene ya supporter kuno tu kubera. So akulu panali anjiba umadzi wabwino bwino. Ndi Madzi wa banja anjiba. madzi wa kunkhania ya mpira. Ngati supporter wankulu. Wa Bullets. Kunanga kunoko kuli Bullets kunoko ngati kunchisi madzi wa Kuna chisi Boma Stars. Komanso Malomo Rangers nthambi nakhala ku Malomo. Na mina amakonda zopanga zampira. Zichiro za amene utitamisa manje. Tamisa fanali mungu wabwino. Okonda zama sewe. Amen. Tikufusa ino ndemu kwaloza. Dia program yake ndi imene ya supporter kucheza hapo kuno. Koma poyamba tisanembe kucheza ndi anthuwa bwanji tipite tu kumeneko tikaone kodi umene mwambo wa maliro ameneyo tu uwaenda bwanji. Ndiye abale anzanga mwachisoni kunena kuti ayi tamisatu mkulu amene amakonda mpira kwambiri kuchezapo ndi anthu ena ndiyena malo ndiyena kunenaponso za mkulu amene kuti amalimbikisa amathandizaso ndithu tikamvenso akunena kuti kumudzi kwawo munthu amene ayamba anali ndi dishi anali amene kodi zimenezo tikaziona abale anzanga tiye titsikire kumeneko. Tafikira kunoku kusiwa ndithu iya imene mundimene zikiti ndithu kuti ayi Chiku Rashid ndamene wagona pamene kumene taonerapo ndithu pasiwa ndi pamene tafika ne mwambo kupitirira ife tangofika kumene tinkuona kuti kodi mwambo wafika bwanji koma muchikanena tithokoze kwa anthu onse amene mwapanga limodzi ndithu chimene mwapangaso chimene tikuona kuti nyumba imene wagonapo tu mbale wathu ali pamenepo ndithu ndimene kuchifukwa chaku kugwirizana kwanu anthu limodzi imene inapanga zimenezi ndithu komanso tiya panalinso transport yochoka ku chipatala kuzafika kuno zapezanso anthu limodzi imene mwapereka ndimene zapangisa kuti ayi zinthu zithe pafuna kuti pano pamalo pano pafunikanso chakudya ndithu komanso limodzi imene mwapereka anthu ndithu ndimenenso likuthandizira limenenso litathandizirenso kuti pano anthu apeze chakudya ndithu tizikomo kwambiri chifukwa cholemekeza tu iyayitu malemu amene wathu Rashid tiye tione kuti mwambo umenewu uyenda bwanji koma mobwerezanso ndikuti zikomo kwambiri chifukwa chogwirana manja kuti atithandize kuti iyayi zonse zichitike kumvaso anamalira amene akunena kuti iyayi amibawa inde amibawa ali pamenepo sapota ali pamenepo koma zimenezi zapangika chifukwa chakugwirizana kwathu kumpira iyayitu kuli zabwino tithokoze kwa wina aliyense amenetu waperekapo kanga chepe abale anzanga tentione kuti mwambo onsewu uyenda bwanji pang'ono tizikutumizana ndi zithunzi zina ndi zina kuona kuti kodi zinthu ziyenda bwanji. Kunoku takulandirani mama kasulengani imene muda maonetsera mtima wanu othandiza ife mwachidule tunena kuti takulandirani ndi manja awiri bwera wanu nudzipereka sembe komwe mune mwachitako mudzakhala nawo kutengani imene mwaziyambira dzulo ndiye timatini ngofuna kukudziwitsani kuti awa ndi mafumu athu amene m'bale wanu amene mwabwerera kuno amakhala m'mudzi mwawo.
ndithu ife tukuza nkosalamba ine ndine mfumu Zakaria awa na mfumu wachikamba ali wa mkulu wathu amene timakhala ndi chikumbutso titabva kuti mwabwera dzulo mwatigwira pakati nkutipezeraso nyumba yoti chikumbutso agone kumatusowa chotamanda koma chachikulu kwambiri mutamanda mulungu kuti azikuthandizani kuti pamene muchotsapo mulungu ayikepo sokena kati ndikubwera kumenso mwabwera lero nizokha zimene zili zosowa tusowa chonena kwambiri koma kwakukulu kupemphererani kuti ntchito zanu zizipitirirabe kutsogolo komanso wairesi yathu yamba wayi chaura ayithandize ipite mpaka kutsogolo mudzachitireko anthu ena zikomo kwambiri tathokoza iya zikomo kwambiri eti iya kungonenapo kuti zimezi tapanga inde kudusa pa Ambimba wa television koma kuthekera kumene kuku ndi umodzi umene apanga amalawi yes umodzi umene sunachokere kuti kandi kulilongwe ya koma wachokera kuno kumalawi anthu ena amalawi ku South Africa ena ali maiko ena ndiyena chifukwa chomukonda munthu uyu ndithu ndifake apanga limodzi ife tinangoyika ya pa program yanga timati supporta imene tinazika pamene pambalambanda kuti ya uku kuli vuto ilili chonde tithandizeni ndi anthu mwali limodzi namene apanga ndithu apaka kuthekera kumene kuko ndithu ndi ineso ndikuthokoza kwanuso ndikadziwisaso anthu amene ndikathokozaso ndithu kuti yayi thandizo lanu lija munapanga lija lalandiridwa ndithu zikomo kwambiri ndi mwina kapena kuti kungonenapo tatifotokozeni bwino panopo sinakatingona apa mwina pali anthu akuimba amene anthu ena amene akuimba amenepo tinakaona so amene Jani Kofi tatifotokozeni mwina panopo ndipatipo mbale wathuyo amakhala pati mbale wathuyo amakhala pano pochikamba pakalinganya sukulu awo akuimbawo na fellowship amene aluthandizira za mapemphero iya chabwino ndithu mipingo osiyana-siyana idangopanga chimodzi iya ndi amene opanga izi ndi panyumba ndi pamene muli malemu mene wagona muende nyumba yake inu ndi malemu amene mungafotokoze bwanji malemu amene ine ni ndamu wanga ine ndantengera ndongo wake moro bwera kuchokera kwawo adafikira mmanja mwanga singuti adafika mmanja mwanga ndi amakhala panopo ndi amakhala pano malawa ndiyoti adachiri kugula ukuchita kugula chabwino kumene kwa inu mwati mungafotokoze bwanji malemu chikumbutso ineyo ndi cousin wanga chikumbutso analibe kuchita tingati tsinya kwa munthu wina aliyesi anali munthu wocheza ndipo takhala naye ngati kumtundu kwathu chokera kudowa ni anthu oti kumuuza kuti zativuta kapena achiku kuno kuti zakuli kazisangalalo amato unena kuti asinibwera koma ndi thandizo nilimenero chifukwa nimene timakhalira masiku ano timakhala moyo woti aliyesa pafunika tizidalirana ndiye timamupatsalibe mauthenga achi kumulikuti anatalikira kuno tikumudzi zativuta motemore kapena kuno kumudzi tofunika titathandizidwa motemore amatha kutithandiza ndipo anali munthu wopanda phokoso olo mafumu waso chabwino poti munthu sakhala wabwino kwa wina aliyese pali zinthu zina zoti ife timamuona kuti atichite bwino zinthu zomwezo ena amazembe koma ngati kwa ifeyo ngati akubanja taluza ndithu munthu woti amatithandiza ndithu atsogoleka ameneyo mozula isoedwa apapo ungafotokoze bwanji ameneyo aziko mwabe ngosapara kuze inyangari kumuchiramba
atafika ameneyo kuchokera kwa lamu wake anakondesesa kuti popeza kuno nimene kumuonekera anaona kuti ndikofunika ntakhalititsa ndi adakuza nthawi kuti afumu kunafika ni kwa lamu wanga koma ndifuna ntakhala niyanga malo kuti nizikhalako kuthekera kwenene kuti ati kosavuta pafuna kupeze malo tinalumikizana munthu ofunika aguleko malo mpaka ndanga programu kuti agule malo kugula thandizo la miyoyo kumene ndimayesepo kwambiri munthu uyu amakonda mphire kwambiri kote kuti achimene muona kuseli kuli nyumba imene ametanisa vanthu timuonera mpira amene muosenasiyana kusiyana mpasikirini timakhala memo kwa ife ngati mafumu palibe fumu imene idaperekapo ndalama amene kuti ani mafumu yanga afuna azinguonera ifa ineni chisangalo yene kuti mafumu adandilandira koma apena ninkhozi umaponya potengera kuti pologalamu iyi zipite chitsogolo zoninga anthu ozirani ozionera mpira ndipo ife tiziona kuti tisende kutali timakhali makhala munokuonera mpira muno zimatheka ndipo zimatheka muno mampana zigoli zimachinyidwa muno zimachinyidwa pati apa panachitugumu pamene pamamera zigoli panachitachita utseka dzulo zimarucho koko zimalowa apa zigoli moti kosu kumakhala mdadada wa vanthu kumene koko makhala gulu mmalipira muno mafumu simbalipira koma avenano kanga umene wobwera kudzachita mpatako ndiponso kunoku ndekuti chiri kuno kuchisi kuno runinene zona chiri kukwa cha mpira chiyambutsika pasi chifukwa kukatirika mpesona zimene amachita ameneyu malemuyu ni ng'ono wangaru amachita zinthu zone kuti olo munthu watakhala wa 12 meters urali sangafikepo ndipo vanthu ambiri kuno kwadze kuti mpira ni wabwino chifukwa cha amene uja kuti ali timu ya Rangers kumalomo akuchukitsa timu ya ku Rangers ali sochepa sana mpenu kwalira koma amayatura matimu yomwe kasera mpira kunkota kuti chilipo kunoku ndipano ndinoti mpira basi pano pande kuti wathalire mpira moti ngati mwamo chani nefumu aja kune kuti pano pangati kuti tidziwe mpira chapanja timadziwika chatimadziwika chifukwa chachikumbu kwaina ngati fumu chikampani lodandaulo kwambiri chifukwa kuti dzenja limodzi langa lathyoka ndiponso masera kuno kuyarani athyoka amathaso pangira ligi pasukulu pawo yika masaka chonchi moti kuno kulidziwe kuti mpira umakhala orere tinaonera kwa iyeyo amatitengo pita kukasungu hayala galimoto ntimwa kuno makasevera mzimezo zotikhupa kuti sitidzazipezanso chifukwa amene amapanga na amene watisiya koma tituti kamuona nimene adalili sitimembekeza kuti akhazomachita mizi koma zimatani zimatheka tinkupemphera kuti wamwambayo ngati amadza kubwezereza kwaso kuti wina apezekenso oti akhazikisa masewera ngati amene amakhazikisira achikuwa koma atatibwezeranso likhazuva kukoma kwa basi koma atadandaula kwakuti ife tata munthu ofunikira zikoma kwambiri mati pepanitu pajamati kumatenda kuli chisoni pamaliro pali chani pamakhankhani so amasapota atimu yanjani big blitz ino maidziwa big blitz ndimaidziwa tidaidziwira so ifo cha iyeyo mwina tiyambeka yako big place monga ngati na fumu imachokera kuti pachisanga tini maboma tindi pakati kumpoto big place imachokera big place imachokera Blantyre ku Blantyre kodi Blantyre boma lanje Blantyre ili boma saka kuli Kasungu Chitipa Zimba Blantyre boma lanje ku Blantyre kumene kumwera acha mkulu wake ndiye wa Mwanga mkulu wake ndiye wa Mwanga mkulu wake ndiye taimirira ndi tikoneni
kanga ni musiana musiana utali sina kauchandali otalekirako China chimanga chino kachisala mojiya ima sana chimenda za kwenda. Mina na ruhusa kuwali. Iliyeso. Kula wini. Temi dilani. Demu kaima mamone la kuti. Yako. Zedi. Ntawi yosangalala tudete anatipangira zinthu zazikulu ne ino makhala konkuno ani makhala kumuzi komateche uko kwamate timu masabuleti timu Nyasa Big Bullets uyambika dali para bullets ili para bullets ngolo mumbagiri ukatola kuti munchanu panopa kuti Nyasa auti toto image ndiyo timu yoti dzina losekititsa manyazi uchulu ngazona mmene nooneka nezikati be forward koma chani bullets yes akuti bullets it spelling ya bullets ni chani bu bu ndi chani spelling ya bullets bu kulena kuti spelling ya bullets tu iya tili kuno tukusiwa nditu kati yake tu ndimene supporter to wafika nditu kucheza hapo ndiye ndi anthu osiyana anamaliraso ali pamene pakoma titokoze amalawi nonse amalawi amene mwaonesa chikondi chanu pa munthu amene itawaganizani nditu anthu anali stranded fika na fumu anthu anali stranded kumochale nditu koma iyayi mpana kupanga kuthekera kuti anthu azafike pano nditu komanso kunali nyumba iki pachizungu timati coffee akuti chani bokosi pachichewa pachizungu timati chani coffee kochani coffee aitambeka ya ndichani mene coffee yayi akuti yayi mbale watu wagona mujani mbokosi labwino la coffee mujani mbokosi labwino lolemekezera la coffee nditu yayi ali yayi watu uyu wagona mene mu coffee nditu yayi si chibongo koma kucheza hapo ya matukulanga mfuna kwa chabule iya ngani yake tu ndimene tu yamene ndithokoze ndikunena hapo zokuthokoza kwa masupporter kuthokoza kwa Malawi amene tu mwapereka drama zosiyana kuchokera champion kuchokera sininganene maina sininganene chifukwa drama yambiri kati pano pata chedwe chakudya chimene yonso tu ndikuthekera kwanu kuti anthu mwapanga limodzi kuti pano padyedwe nditu koma chachikuluso nyumba imene wagona moto mbale wathu nditu nyumba yabwino kwambiri tamvapo tu ziwiri zitatu zokamba za ameneyo ubwino wake pang'ono pokha tingobwereranso tu ku background tingomva kodi mkulu ameneyi kodi amati chani za Mighty Be Forward Wanderers Dauza Wanderers kutoka anipeze mwapambali kuti waja zatenge ligi opa kupanda utere ineyo zapezeka kuti nena atalika kuti waja zatenge ligi muzapezeka kuti numatani atalika kuti waja zatenge ligi zatenge ligi panja mapule zatalika yes tamvapo tu zimene za Mighty Be Forward kuti ankanena kuti auti Wanderers zakatenga chikweya azatalika sinakatheka sizikanati Kodi ananena kuti azatalika yera maradara ayi munthu uja ananena kuti Wanderers zakatenga chiko ine ndizatalikira ndizatani pano alipo watani watalikira beti Wanderers zakatenga chiko azatalikira ndipo zenda momwemo eti Wanderers zakatenga chiko azatalikira atenga chiko chanji Wanderers sinakale pali Airtel pali Sukoma chiko chanji chimene atenga Wanderers Melejo ndesinga tujutia TNM chabwino chawiya akuti atengapo tu chani koma mwananga nyumba imene wagonamoyi timati chani ena amati bokosi pachichewa nanga pachizungu timati chani coffee iyayi akuti iyayi anthu iye limodzi mwapereka kuti iye akhale tundi chani ni nyumba yabwino yoti chani yomulemekeze ya coffee ya chani ya coffee pachichewa ndi chani bokosi la vouching bokosi pachizungu
COVID ndithu yayi ati yagona yayi nyumba imene ya COVID yayi kucheza ndathokoza kwambiri leti yatete tone yayi ndimene moto yayi ayena ndimene so anapita mene kuti mwina akaone nkhope ndithu yayi mwina so mufuna so kuchezapo ndi kuli amayi alisobomwe paso tete amene asiyana ngati kuti amene kulibe mwana oho kombanene bararo ndezisasinte mati banje zidanene bararo dzolo zisasinte makajonto mwana amene amakhana ye panopa ni modzi wankulu kubanjela kiloyamba ndipo panopa mwanayo adalondolota tawake ubwena ndipo alipo kuti alipo pano moti konene kuti pachija wamwalilira mmanja mwarata wake mwana tata wake yo mali wamwalilira mmanja mwa mwana chabuli ndi mati ana angati mmodzi analotsivika awa nena kuti palibepo ndi inu mwana kuti zisasinthe bwana nimabvadzo kutona dzachita ana oratu koma munthu amene udziwa pene mmodzi kwina so kulibeso kwina oliko koma mbone kuti so mabwera situwadziwa kunoko koma amene tudziwa na amene ali pano chabwino ndathokoza kwambiri chabwino kodi ndi atatu kapena 3 si atatu koma ndi 3 chimodzi moto 3 chimodzi moto 3 ni 3 chimodzi moto 3 era shukuru chabwino chabwino anachukuru takusendeza timanena kuti 3 ndi zitatu zimasiyana banje 3 ndi zinthu zitatu zimasiyana banje 3 nambala zimoja 3 ni zitatu chichewa zitatu chizungu 3 ndezo siyana spelling 3 ndija spelling 3 spelling ya 3 ndijani ndijani fi spelling ya 3 ndijani fi Chikumbutso anali wa chitukuko kwambiri mudzi umenewu dera limene linalitu ndi TV imodzi kuti anthu adziwe TV chifukwa cha amene ndithu kuti anthu aone dishi chifukwa cha chikumbutso zina zimene anthu atamusowere ameneyi zili motene iye zinthu zimene amapanga nokhazikitsa timabungu moti pananayambitsa timu ndithu ilipo imene amayitenga nkhale kukasungu kumalomo mpaka nkhotakota timu ake ilipo ndi muziva zulira kumandako chifo chomwe timamva kumeneko zimenezo zake zimachali zimenezo zimachali zikulira manguri malipenga kuno sisi Mori panopa kunena kuti ena vano ngono dziye kumponera udadziwa chifukwa cha ndani ndimadzoka kumene kumapita mwina okhaokha machani mwina adzukulu tikozokupoyandikirapo tikozopitapo penepo kuti ena vake alione kuti mwezi 4 iye amapita penepo mpaka nemachuka mapize kuti uchita mumango wina yamadani ozene kuti timu ozungulira dera la kwawo program yake ndimene ya supporta tu tiri tu kuno tu kunchisi nditu kukumbukira tu iya inzatu supporta wankulu nditu Rashid Chikumbutso amene ali kunoko yayi amene yeso anali ndi timu imene amachita promote atimu yake tu ndi amene wanditu achina vuvuzera amene so akulira tu pamene pa timatuni yakalekale 15 years ajula tukaona ndofu kumabe timakhavirira ndi so kuluza munthu wankulu ngati amene ine zakukoza ndi mani ndiwera taika kwambiri kazima ayolezesa mutende iyeyo anali khala pakati wathu ngati munthu wankulu ndipo anambiri mwina so akhala kuyenda wena madera
yari umutsogora wake ali ndipo ndakhala kuno zikadivekera kuti walisiya tilakhala sitovulera tinakula kule namuti dada ndakulabe kwambiri porengani makoya naye amalipangira zinthu zambiri kugula mpira jezi umene otivi oti munakutonda mazambiri amatongo mayemwe anali munthu wasazikonda komanso ochezeka ofikirika komanso chimene muchiona chinthu chimene amali akakhala kationene ya game inayi yake ama ndithu ikakhala kuti game ija yafika posangalatsa amatenga ichi ndithu uchiliza ngati umene apangira munthu ndiye kwa iwo zimavekera be zina zake zabwino komanso ifenso makhaso anthu okondwera osangala moti upita kwa iwo ndithu tatayika pepani iya kukambapo kuti iya kupita kwa ameneyo saiwale soti tsiku limene anapita ameneyo ndilijanso tu timu yaikulu ya Manoma inaona zokhoma ndithu kunzuzo ndithu ndi timu imeneyi ya Nzuzu Hammers nyondo za Hammers tsiku lomwelo ndi limenenso tu malemuso tu amene anakhanga tiye watisiya zinthu machitika ukasungu komanso tu kuzituzo kuchitika umene kunena kwa iye kunena kuchakunena kuti iye azatalika Noma isakatenga chikho zinali zimenezo koma ena kunena kuti iye sananene kuti azatalika ananena kuti azatani azatalikira azatalikira ananena kuti chani azatalikira Noma ikatani ikawina azatani azatalika kuti iye ananena kuti azatalikira Noma ikawina pang'ono pokati mtingovoti mkulu ameneyi anati bwanji ndawuza Wanderers kutoka andipeze mwa pambali kuti wacha azatenge ligi koma kupanda utere ineyo zapezeka kuti nena atalika kuti wacha azatenge ligi muzapezeka kuti numatani atalika kuti wacha azatenge ligi azatenge ligi panja mapulezi atalika tiditu kumanda kumene kwa zukulu ndamene ali pamenepa komanso timu imene ye amachita support kwambiri ndi imene takaonakonso tinapitaso kukaonakonso ti amene amaonesera mpira ndithu koma iye zikuona kuti nkhope zokugwa kuti zinthu zatigwera maliro popanda amayi iye itusanga kale maliro ndithu ndi iye amayiso anali kukangalika ku kitchen ndithu ndiye tinati iye ndizungulire umeneku kuti ndikamve kuti amayi mukuti bwanji kuti pamudzi pano tidya kuti nanga za amenewa mukuti bwanji amakonda mpira kwambiri anali munthu okonda mpira zedi ndipo matenga kwambali ngati ulizira ngati ulikocha ndipo marithandizaso ngati kulizira ngati lifali mudzi muno amakhala lifali mechi amathamangaso bwino zedi munena zona wizira mapanga uthamangaso utenga mbali konse ndi amakhala ngati ndani lifali komasokochi wawo akuti amakhala ngati ndani lifali kodi chabune ndi kodi lifali ndo tiyo mumpira mchama paka chani lifali amapanga zinthu zone kuti akiyambe awatu amapanga mpira uja zone kuti anthu aja ozisela bwino amayimbira bwino famatsatira zimene uyimbira wizo uja okay lifali amatsatira zimene akuimbira zimene akupanga uja oyimbira wiziro inde lifali amatsatira zimene akuimbira chani wizo amangari anthu ajangira kuti aja kuriyo zipanga bwino akalawitsa iwo mayimbira ndi lifali amatengera zimene akuimba ndani iwo akuimba wisiro tili limodzi ati lifali amatengera zotani zoimba wizi zimene akupanga munthu oimba wiziro mayangananga ino ndiyawa so okay uyuyu oimba wiziro ndi lifali zimasiyana bwanji chimodzimodzi koma lifali amatengera zimene za munthu amene akuimba chani amatengera za munthu za anthu amene osewera mpira ndiye wina uja amayenda mbali chitipatinda ndiye lifali ijen kochi uja amanyamula mbendera uja ndiye amakanda kochi amaloza kukweza ndiye kochi amene cha iya akuti lifali ndi amene amatengera zimene amaimba wiziro koma kochi ndi uja amakhala mbali chomatamanga kumayimika choncho eti amanyamula chani kandembera kandembera kachani kandembera amanyamula chani kandembera iya akuti yeye amanyamula kachani kandembera amanyamula chani manga
Kandembere. Ndembere. Kodi kandemberako zina kali mandana amene? Coach eti coach iya kunotu kunchisi kumene iya anjiba amakhalako ndithu akuti yowa amakhala so lifalinde ati mati amathamanga so amathamanga bwino zedi amene ajawo mungandione semene amathamangira angandione semene Don't say maga. Don't say. Okay, 1 minute. Amene angatione semene amathamangira ndani? Okay, iwo amathamanga bagulu kamene amathamanga nyumba. Mu ground. Yimbira abira ukaluona kuti anthu alusera banje. Akusewera banje. Chimene alagwitse ni chiri ta imbira. Koma ujama khala mbali ujama ti ndani? Kojeti amanyamula chani? Ndembera. Chani? Ndembera. Ati kochi amanyamula chani? Ndembera. Kodi kumpira anthu amayimba so nyimbo pambira. Amati nyimbo zake ngati chani? Nyimbo bodzi zimakhala zambiri. Koma panopo tingayikumbukira po imodzi. Lero ndekarikaze kumbukira. Imodzi mbati chani? Ana ndi wana. Amati bwanji? Mwanayo. Mwana ndi mwana. Sati bakusewela. Mwana ndi mwana. Iya itu kusangalalapo tu iya itu ndi nthawi yakulira komanso nthawi yosangalala tu zintchito za amene yutu malemu amene watisiya amene ndi amene watibweresa tu pano ndithu iya onana anthu kuchokera tu madera osiyanasiyana koma kutibweresa tu iya kutibweresa umeneko komanso tu tisayiwale kuti pamudzi pano pafunika kudya ndithu ndi iya kumeneko ndi imene tikuona tu meneko kuliso tu chakudya koma chakudya chimenechi china ndi chimene tu mwathandiza tu anthu amene munali kumeneko ndithu kupereka limodzi kuti anthu tije tu pano ndalama ndezi lipo ndithu kudyaso tija ndithu koma mwanayo ndi yani? Ndi mwana. Akuti chani? Mwana. Inu masabata timia? Inu cha? Bullets. Bullets. Kodi bullets imachokera boma lanji? Sanga ini mabo. Tukakhola ini maya awade. Imachokera boma la. Sanga katindiri rogwe, kasungu, mulanje, achitipa. Imachokera kuti bullets. Kujani? Kumulanje. Nyasa big bullets imachokera ujani? Mulanje ndito. Ndatokoza maya kati aziko. Timafuna kuti tidziwitse kuti mutatifotokozera. Taona kuti pamene timabwera apa kachisawawa kanalipo kamene kakuti amene atenga dongosolo la mwambo ungata fellowship kuti akhoza kuyendetsa bwino sizikuthekera. Mbali nayo zimoneka kuti ndi phokoso. Apa a fellowship anasankhidwa kunena kuti adzayendetsa dongosolo limeneli. Ndiye kuti dongosolo litivutirapo mutatipatsa mpata. Tafusa amibawa kuti alankhule. Amibawa amenewa alipo magulu awiri atsogozana. Akatha oyambawo abwere achiwiri. Ndambaba onse akufuna akuchikazi komanso ampingo ndi alonse amene alankhula pano akufuna kuthokoza wairesi yakanema ya Mibawa koma ifeyo tikufuna tithokoze Amalawi ife tichangokhala chotengera uthenga ife yathu ndi wairesi yakanema imene timafuna kuti tisangokhala wairesi yakanema yongowapasa anthu mwina msangaluso kapena nkhani koma chikhale chotengera uthenga ofunikira omuti wafikire anthu pena paliponse pamene ali ndiye zidati oti malemuyo timamudziwa
tinapezera kuti mmodzi maika analandira uthenga kuti kuno zativuta ndipo zilichonje chiganizo chinapangidwa kuti munthu anali wodziwika anthu analemedwa kale matenda kuti amalawi sangapange motere ndipo anthu anatidabwisa ndi thandizo limene linabwera kufika kuti malemuwa tibwere nawo kuno mmene apangiramo zimenezi apanga ndi amalawi ena mdziko momuno ena ndithu kutali kwa dziko kuno so ife tikufuna tiwathokoze amalawi amenewo monga mmene takuthokozerani inu komanso mmene tathokozera amalemuwa landirani kupepesa kwathu komanso kukuthokozani dziko kwambiri. Ajijo mabwera, ajijo mabwera, ajijo mabwera, ajijo mabwera, ajijo mabwera, ajijo mabwera, ajijo mabwera. Pepani ampingo, pepani akubanja, pepani anzake amalemuyo, komanso pepani mtundu wonse wa Malawi. Ndayima pano zambiri ndi zimene wakamba kale nzangayo ndi tonse akumibawa television. Koma wagona pamenepa kwa ine ndi nzanga weniweni. Sizinandidabwise nditalandira foni anandimbira ma 3 am dzulo koma ndimayiona ma 7 am. Ikuti ndiyankhule kwa ine amene watimati anjiba bwanji ndapapeza kuti pali mawu achikazi kufusa bwanji akuti ayi kuno zatigwera. Sinalodaba kuti ndikhale mmodzi wa munthu woyimbiridwa ndithu anali nzanga. Timacheza naye kumpira ndi mwina kuti adziwike kwambiri chifukwa cha mmene timachezera pa nkhani ya kumpira pakanema. Kumva kuti yeyo lero ali pamenepa sindikukhulupirira ndithu. Chifukwa chokuti yeyo timacheza mocheza kwathu kuti khululukira pocheza pathu yeyo amanena kuti timu ya Wanderers izakatenga chikho. Iye azatani? Azataliga. Kunena kwake ndimene atatero zinachuka pena palipose kuti azatalika. Ndipo Wanderers yatenga chikho chaka chathachi. Nde anthu kunali kuyang'ana tsopano kuti kodi kuluja bwanji. Nde anthu ananditumanso akuti tampezeni amene tamfunefuneni. Nde ndinayenda kumfunafuna kuti odi ndimpeza kuti. Mwamwayi podziwa kuti yeye amayenda nakampeza ku area 25. Ndati ameneyo amwene mukuti bwanji akuti inu mukuti bwanji. Nde madziwa kuyankhula kwake ku Japan amayankhula kuti ukatene iwe kaso nkumamutalikira chonchi. Ati mwasowa zochita eti. Ndi mukucheza mwathu momwemo ndimene zimakhalira ndithu. Koma leronso ndadabwisidwa kuzaona kuti akuti ali ndi azikulu ake ali ndi azing'ono ake. Kwafusa zing'ono kuti ayimirirani kwapeza kuti ali mwamba muti zikuyenda bwanji akuti ayi ndimene amakhala ti mimba ndi mchipala. Nkhani yayikulu ndiyokonena kuti munthu uyo amadziwa bwino kucheza. Nadziwana naye mwina 2017-2016 ku Blantyre amabwera kuzaonera mipira ndimene nadziwana naye. Ndiye takhala tikudziwana kuchezerana ndi kuchita chilichonse. Nthawi zina pakakhala amandimbira foni ayi amwene kunotu zili motene zote. Inenso ndikachepekeredwa kumuimbira foni zimakhala chonchi. Kodi kuno kuli mpira wanji tufuwa tionese kuno mene wanenera nzanga unja. China chilichonse amandifusa ndimuza kuti pali mpira wakuti. Ndiye kuti amadziwisa anthu kuti kukhala mpira otene. Bokosi lili pamenepa, kofi lili pamenepa. Ndi ntchito za anthu amene amamukonda munthu ameneyo. Atandiimbira mayi mukuti bwanja ati tili kuno kuchipatala koma kuti tichoke kunoko kumochale palibepo china chilichonse. Kodi nanga amene nyumba yake ilipo akuti yayi palibepo china chilichonse. Kodi nanga mukayichoka pano ati palibepo china chilichonse. Ndi pamene zinandikhuza ndithu kuti yayi kodi pamene patipange bwanji. Zambiri mwina ndingobwereza chifukwa choti nzanga uchawanena kale. Ndi pamene zinandikhuza kuti tipanga bwanji. Ndiye tinayamba kupereka mauthenga kwa anthu kuti akuluakulu zatigwera kodi mupanga bwanji. Anjiba atisiya. Ndi pamene anthu anayamba kupanga limodzi. Mwina akubanja kwa anthu ena mwina simukudziwa koma akubanja khozo kukuuzani kuti zambiri apanga ndi anthu. Anthu zimndama zimangobwera pamene ndikunena pa foni yanga ikakhala ingola teri
ndalama zikungobwera ndithu kuti anthu maningana ndi ntchito zake. Zintchito za munthu amene ndi zimene zamutsatira. Kwa ife titengerapo chani? Tiyeni tikhale bwino ndi anthu, tiyeni tikhale bwino pena paliponse kuti zintchito zathu zizititsatira. Chakudya chimene titadye mwina chapang'ono chimene titadye panopo akonza ndi anthu oti kunoko sakudziwa. Mene tunena bokosi limeneli akonza ndi anthu amene kuno sakudziwa. Ndi zina china chilichonse chimene apanga anthu amenewa. Tiyeni tikondane anthu kunenanso kwanza koma chachikulu tiyeni tikhale bwino ndi anthu komanso nditengerepo mwayi wothokoza anthu onse amene munatenga ndalama yanu, amene mwatenga ndalama yanu. Ena nditumizira 500 kwacha, ena nditumizira 1000, ena atumizako ndalama zosiyana-siyana. Ndalama kumangobwera ndithu kupereka ulemu kwa Rashid. Ndikunena kuti abale anzanga tiyeni tikhale ndi mtima umenewu, tiyeni tilimbikire kupanga mtima umenewu. Mwa nthawi imeneyi ndisachedwese kunjaku kwa mvula, mwina nthawi inonse mvula ikhozobwera, ndikuti zikomo kwambiri potilandiranso bwino. Titangofikapo talandiridwa bwino ndithu, ndiye ndikuti ayi nanenso tikutira nawo limodzi. Koma ameneyo musatenge kuti ine ndi munthu wamba, amene ali ngatinso mchimwene wanga ndithu. Ndikuti pepani. Achicho mwabwera, mwajira bwino mwabwera. Achicho mwabwera, mwajira bwino mwabwera. Tipempha oyimba ayimba ni bale wawo wa malemuwa okumbukira kuti mzimu wawo use mutendere. Anatipempha mbale wawo wa malemuwa, tikupempheni abale wawo amalemu kuti mukhoza kumayimba amene anyamata hebeletika sana mali hana mali ku hallelujah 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 hebeletika sana mali hana mali ku hebeletika sana mali hana mali ku. Mwabwera mwachita bwino, mwabwera ndithu. Mwambo wa maliro unalitu umenewo ndithu. Iyayi nthawi inali sipanayo kuti munthu apite ku nyumba yake yomaliza. Ndiye iyayi ntchito zakeso umuchitira umboni. Nalokonda mpira ndi umene uli pamenepo. Enanso kumati da iyayi onesa kuti Anjiba anatukula masewero a mpira. Ndiyayi kuyenda mwaulemu kupita kumeneko. Iyayi anthu amatimu osiyana-siyana anyasa ali pamenepo, komanso matimu osiyana-siyana kubwera kuzathandiziratu. Iyayi kusaperekera ulemu kuti iyayi Anjiba apita ndithu. Mwambo kumanda ndiye unaliso wabwino ndithu, koma mvula ndimene inakwera pamenepa nayonso kusaperekera umboni kuti ayi munthu wabwino uja wapita. Ndi nkhata sizinayikidwe imene zimayikidwira muja chifukwa cha mvula. Ananena kuti ayi anthu ena akhoza kubwerera adzukulu ndi amene atakhale kuno kuti ayike amalizise mwambo wokonza nyumba yomaliza imeneyi. Enano nkhata mungopereka kuti adzukulu akamaliza ayika nkhata pamenepa. Abale anzanga mene moto ndimene zinalilitu kuno kusiwa komanso tu kumanda. Bwanji tibwerere komwe kutaundi, tikamve kuti kutaundiko akuti tu bwanji za mkulu ameneyo amene wathandiza masewero muno Malawi komanso kuno ku Mchisi. Timafuna tiyamikire chifukwa chosunga banda ndi mtendere. Tiyeni azimayi tibwerere, akaenda pang'ono azibambo titsatire. Inu masaula limene kumeneko kule
Bulesi yake imene. Bulesi Malawi imene masera Malawi. Imene masera Malawi. Ima tiyambika yawe imachokera kuti planta. Amini boma. Ndozoti imachokera planta koma nina boma sina kuli Chiradzulu kuli Nsanje koma jaso kuti yani Lintipe imachokera boma lanje. Chiradzulu. Ila Chiradzulu eti Nyasa Big Bulesi imachokera chani? Boma la chani? La Chiradzulu. Iya unena tukumendeko. Nchisi ena tu amanena kuti yes visaza kana yake tu ndimene akati Adidas amathandiza chani? Sinidziwa. Simudziwa? Munamva po za Adidas? Spelling Adidas ya? Nikuzile kuti. Manje tipangeke mbazo zawo. Adidas. ADIS. ADDIS. Munakutsa ndi. Matibaji? ADIS. Matibaji? DIS. Spelling ya chani mene? Adi chani? Adidas eti. Munamba lero atati buti kwina kwache alimbapo Adidas munaona kokutiko. Ainena vala Malawi. Olimbati chani Adidas. Pangono bokati ndive so spelling ya Adidas imene awene. DIS. Spelling ya chani mene? Adi chani? Adidas eti. Zabwino matala. Zabwino. Kodi amene Mondokwa chani? Mondokwa. Kodi Mondokwa uno kunoko atemafati kuchani? Kunchisi kwa Visanza. Kodi Mondokwa amene mukamamuja tikumamuja kati fruit kapena vegetable? Timaja kati sima. Cholinga choti ifeho angakhaira panda kudya sima nudya Mondokwa atakura. Ndendo kufuza nimanya kati fruit kapena vegetable? Chizunguru chimene mbwenichi. Vegetable chizungu. Chani? Chizungu. Chani mene? Chizungu. Tiati chani ndi chizungu ndicha? Vegetable chizungu. Mwakakamu jambula kwa manzona. Sino kambenezi. Kuti chani? Chicheba timaruruje chani. Pa chizungu ndi chani? Vegetable. Program yake tu ndimene ya supporter. Tisaiwale ajijo iya amangoziendera anthu kukala support iya kucheza nawo kuya kupapo tu ziwiri zitatu ti tamvaso ti kuno iya nthochi kuno iya ati nthochi ndi fruit kapena vegetable? Fruit kapena ndi fruit amarini banana. Then uvuza ndi fruit kapena vegetable then chani ndi banana eti? Eti? Si fruit si vegetable koma ndi chani? Banana. Kucheza hapo tu ndi anthu osiyana-siyana. Iya imene ndi nchisi anakonza nchisi. Iya kucheza hapo ndi anthu osiyana-siyana nditu. Tisaiwale tinali tuli kuno kucheza hapo ndi anthu komanso kuzaonanso tu maliro amene watu anzathu tu amene tu anali pamene panditu. Zabwino matala. Zabwino. Isikwenda? Mamuna azigwira ntchito. Zabwino kumene kwa akulu? Zabwino kumene ko? Kakunte kumene. Zabwino. Zabwino. Mani muli pambaso? So ino mulikula okonza kapena okonzeredwa? Ine okonzeredwa. Okonzeredwa? Ine wa bullets. Bullets? Yeah. Kodi bullets kaka tito qualifinals imenete zitiendera? Apa pachikubalipo zitendera. Zitendera? Kodi zinaenda bwanji nangofoti anzathu anthu 8 kuti gonjesa zinaenda bwanji? Basi nimezi makhalira atu mumpira. Munena zona? Nimezi makhalira. Zabwino mwankulanga? Tabwera bera na mwene bera. Sende sanu konkulanga. Yes. Zeyadi sende sanu konkulanga. Konkulanga. Isikwenda? Apapa ndi muwenda eti. Tukusa malonda. Malonda? Mugulisa malonda. Kodi iyi ndi kunoko ngati kunchisi kunoko. Imene ndi geni kapena business? Zose pamodzi. Iyi ndi geni kapena business? Imene? Zose pamodzi. Nanga simangulenga chinenero. Chinenero china chizungwe. Geni.
amati ina ndi chizungu ina chichewe akurera chimene nkulanga kunoko kuchaneti kunoko kunchisi kunoko tikwerekezeti mwina munthu akuyenda eti munthu akuyenda wina watenga chani watenga mitengo ika mmutumu kamamwa kuti iniyo mukamona kunchisi kunoko matiba zimangorengera mirengo yake fa mirengo imakhayo siyana nomuranthoza mirengo yake iya wina ucho wangotenga stick intego si stick waika mmutu eti waika mmutu inu matibachi munthu amene mwina ali nako ntchito nthawi inake namakhala osungira munthu waika munthu wabwinobwino utenga mitengo waika mmutu matija amakhauri amati agaja wamisala katamja amene ndo ozungulira moto ozungulira moto ngamirengo maika mumu ozungulira moto ngamagulise malonda aya guys ozungulira moto ngamagulise malonda dabona ozungulira moto kanena ozungulira moto ngamagulise malonda eti ozungulira moto sanga magulise malonda chabwino iya kucheza poso ndi anthu osiyana ndathokoza magaye kuma timu masabota cha timu sisabora iya nkulanga sina nene kuti masapota mpira wa 21 kuzene kuti sin support and often masapota timu yanje sin support kumene nkulanga defender mafila bullets bullets kumene ko bullets ende koto kosera jama tikachana naye kauje sina keja kauje ngapati manika tipcha manika stick yanje aga glass ka glass stick kajani iya mkulu tu amene kuno tu iya kunchisi akuti iya akutokosera mano nditu ndi kamene kazileke kajani kajani ka grass stick yabalasa ya sapota iya kucheza tu ndi anthu osiyana iya chachikulu ndi chimene tinabwerera kuno tikuzaona kuti nzathu Rashidi Shoti Anjiba kuti yayi kodi iyeyo nyimba yake yomaliza yapanga bwanji chifukwa cha chikondi ndi anaso ndithokoze muchandanenera kuti anthu munapanga limodzi kuti tipeze coffin tipeze somayendedwe komanso pa maliro pakepo anthu kudya mene angadyere chifukwa cha limodzi limene anthu munapanga ndaendapo ndikuchezapo ndi anthu osiyana ndithu tapezapo apo amayi agulisa nthochi kwafuza kuti kodi nthochi zimenezi kwafuza pamenepo timenenso anatiyankhira komanso mkulu amene yakunoti kotokosera mano kamene dzina lake ndi kachani program yake imeneyi akuti pachichewa ndicha kaudzu korose amani What if you could bet for free? With Mo's World of Sport, free sport bets are automatically credited to your account. If you are eligible, no need for deposits. To use them, go to betting.co.mw. Click on My Profile icon. Go to bonus section. Pick your sport and market, then add it to your bet slip. Select free bet option instead of your cash balance. Each free bet must be used in full on a single selection or combined slip. Place a bet and enjoy your free bet. Use it now before it expires. Bet responsibly. Betting is not for persons under the age of 18. Mo's World of Sport, the home of sports betting. Unlock Aviator Spins for free. Free Aviator Spins are automatically credited to your account. If you are eligible, no need for deposit. To use free Aviator Spins, go to betting.co.mw. Click on the 3 lines on top of the right corner of the web page. Open free bets section. Choose active free bets. Click on Aviator icon. Open Aviator game. A pop-up will appear showing the free spins available for you. If you want to play with free spins, click on Manage. Choose Play with active free bets and enjoy. Bet responsibly. Betting is not for persons under the age of 18. Mo's World of Sport, the home of sports betting.